Po drodze. Dzięki. Dzień jak co dzień w czasie rejsu. Ranek, wypływamy z portu, zdejmujemy odbijacze i chowamy tobakist, zwijamy cumy, robimy klar i płyniemy. Przełącznik do odpływu wody w prysznicu w kabinie, w łazience nie styka, więc wyciągnąłem i próbuję oczyścić, bo po prostu nie działa. Ta śrubka troszkę zardzewiała, wystarczy oczyścić. No, działa. Opuszczamy Kamares na wyspie Sifnos i kierujemy się na wyspę Kimolos, krewniaczkę Milos. Dziewczyna jest mniejsza, skromniejsza, ale nie można o niej powiedzieć uboga krewna. Ma charakter. Port Psathi jest malutki. Przy Kei w basenie portowym mieści się kilka jachtów. W północnej części basenu zatrzymuje się mały prom wahadłowy, który łączy Kimolos z siostrzaną Milos. Na zewnątrz, po północno-wschodniej stronie, zatrzymuje się duży prom. Jachty zrzucają kotwice i stoją rufą do kei lub longside'em przy kei promowej. Można też zacumować przy małej kei po drugiej stronie zatoki. Nieco ponad milę na północ od Psathi jest piękna zatoka Semina Creek. Znajduje się tam mały port, w którym cumują kutry, za płytko tam dla jachtów. Pozostaje kotwica. Uwaga na liny i łańcuchy mooringów i bojek na dnie. Z portu do Chory, do miasteczka, gdzie są restauracje, duży kościół. Jest, nie wiem, 15-20 minut na piechotkę, taką właśnie szosą jak ta. Przybywamy do miasta około 7 wieczorem i co zastajemy? Pustki. W knajpkach właściciele dopiero się przygotowują do przyjęcia gości. Czasem ktoś przejdzie uliczką. Powoli, powolutko miasteczko się zapełnia. Bardzo miłe miasteczko. Tu pani chce przejść. Okej. Thank you. Takie nieoczywiste, bo... Oj. Bo tutaj w centrum jest totalnie zrujnowany zamek. Znaczy są ściany, są... No tak widać, że to był zamek, ale wszystko jest w rozsypce. I to wszystko jest obudowane uliczkami.
białymi domkami. W takim cyklackim klimacie. No, bardzo szczególne miejsce. Podoba mi się. Co pół godziny rozlegają się dzwony kościoła Panagia Odigitria. Patronką wyspy i kościoła jest święta Metodia, ascetka, pocieszycielka i uzdrowicielka. Ruiny XVI-wiecznego zamku są w piękny sposób wkomponowane w architekturę miasteczka. Wewnątrz znajduje się plenerowe kino. Niesamowite miejsce. Bardzo mi się podoba ten zameczek. Zrujnowany, ale jakiś żywy. No i zastanawiamy się, gdzie płynąć. Jesteśmy teraz na Kimolos i chcieliśmy płynąć na Sikinos, czyli tak na wschód, na południe, ale w Skali, czyli w tym porcie Skala, tak naprawdę to są 2 czy 3 miejsca do zacumowania, a w nocy ma być silny wiatr, więc albo płyniemy tam i na kotwicę, albo gdzieś indziej. No, więc mamy taki dylemat. Tam się płynie 6 godzin, więc jest godzina 9. Jakbyśmy zaraz wypłynęli, czy koło 10, to byśmy koło 4 byli, to już pewnie nie będzie miejsca w porcie, żeby zacumować przy kei, więc trzeba będzie siedzieć na kotwicy. No, a to pewnie oznacza, że będzie wachta kotwiczna w nocy, bo ma być do 25 węzłów w nocy. A alternatywa to jest taka, żeby płynąć na Antyparos jeszcze. Co ty myślisz? No właśnie nie wiem. Ja bym popłynęła najpierw na Sikinos, a potem na Antiparos. Mhm. No właśnie wypływamy z mariny i zadzwoniłem do office, do biura, po to, żeby spytać, jak zapłacić. No i pan miły powiedział, że free. Nic nie trzeba płacić. Także płyniemy. Filmowałem dronem nasze wyjście z portu i nagle straciliśmy łączność. A kiedy dron traci kontakt, wraca na miejsce, z którego wyruszył. Zanurkował więc w dół, ale na szczęście zawisł tuż nad wodą. Zacząłem w panice biegać po pokładzie, próbując złapać kontakt. I złapałem w ostatniej chwili. No cóż, życie z dronem jest życiem pełnym niepokoju. Nigdy nie wiesz, kiedy dopiero co nawiązana z nim nić przyjaźni się zerwie i utracisz go na zawsze. Niedaleko stąd, bo na Milos zatonął w głębinach zatoki Kleftiko jego poprzednik. I tym razem mało brakowało. Właśnie opuściliśmy port na wyspie Kimiros. Jak się nazywał ten port? Ale ja mam nos czerwony od słońca. Trzeba się smarować, pamiętajcie. No. Wytrąciłem cię z tego. Hello. No to jak się nazywał ten port? Psati. Tak. No. Darmowy, ale niezbyt przyjazny. Mimo że darmowy. Dlaczego?
No bo kilka razy podchodziliśmy do Kei. Za każdym no razem tak. kotwica puszczała. No tak. No. No. Raz już byliśmy, w zasadzie wyłączyliśmy silnik, wszyscy zadowoleni, że kotwica trzyma i przestała trzymać. Tak. Zaczęliśmy się opierać, przyszedł silny wiatr, zaczęliśmy się opierać o odbijacze sąsiada. No więc wypłynęliśmy. Drugi raz nie trzymała kotwica, wypłynęliśmy trzeci raz. No i tym razem jakoś trafiliśmy na dobre miejsce, jakiś piach, kawałek piachu i trzymała. Bo tam blisko Kei są kamienie. Przez jakieś, ja wiem, 50 metrów od Kei w głąb zatoki są kamienie, a dalej już zaczyna się piasek powoli. Także im dalej w głąb zatoki, tym jest lepiej. I już tam no, kawałek dalej to już jest piasek, więc No i bardzo jest wąska Keja, tam chyba zmieści się może z 5-6 jachtów, to takich wąskich, a jak przypłyną większe to ze 3-4. Ludzie próbują cumować wszędzie, gdzie tylko jest możliwe. Nawet po drugiej stronie zatoki na pirsie też ktoś zacumował, bo można. No, także był tłok. A my przypłynęliśmy wcześniej jakoś, po drugiej chyba, więc w związku z tym znaleźliśmy miejsce. No a potem ci, którzy przypłynęli później, no to już się męczyli. no. Jeden jacht stanął, rzucił kotwicę tak, że był prostopadle, łańcuch był prostopadle znaczy Przez wszystkie kotwice. równolegle, tak, równolegle do Ale się zreflektował i stanął longside'em. No. No i płyniemy na silniku. Dawno tego nie było, bo był zawsze wiatr, a teraz już wiatr się troszeczkę pojawił, ale może zaraz wyciągniemy żagle. no. Kierunek Sikinos. To wspaniałe delfinarium, jakim jest morze. Nigdy nie wiesz, kiedy cię obdaruje takim spotkaniem. Nagle dostrzegasz, jak jedna z fal wybija się wyżej ponad powierzchnię i już wiesz, że to nie fala, to jedno z najbardziej eleganckich stworzeń na ziemi. Delfin. Cześć, hej. Hello. To my. Pływamy. Może nas zasubskrybujesz? To będziemy się widzieć częściej. To nam bardzo pomoże. Dzięki. Dzięki.